Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ja. Takunngitsuulaaruk uangaana una pissukkinga. Uanga. Nalulerigaanni qanoq inississanerlugu. Allaanngimmat taamatut. Operartartoq ilaa. Ara, balletsertartoq. Operartartuuniarn. Uaa. Aana. Taava balletsertartoq. Ilumut balletsi misilinnikuuiuk? Misililaarnikuuara. Tassa nuann. Kisianni eqaanniaatareersuarnartoq. Pilu, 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 pilu. Kisianni sivikitsuinnaq. Aamma nuannerpoq misiliilluni. Aana. Taamaattarpa? Ja, aamma imatut. Arlatta. Aap. Ilaa immaqa uaniiginnaruni. Nå. Imaal. Wow. Opera. Balletsertartoq. Ullumikkut. Tassa Maaliilli Kajulu sammisaqarnikuuvusi. Peqinngitsunga. Ija. Paululiuatta. Suna? Paulu? Nassarpit? Tammaavakka. Oh. Nå. Aamma immaqa ajunngilaq. Neriumaarpugut. Aamma Paulutoorumaarpugut nassaarigatsigit. Kisianni Paulut qalarlaanuk tassa mamartut. Ja, mamarami. Aamma soorlu punnilerlugu, immussualerlugu, imaluunniit Nutellalerlugu. Uu, naammas. Uanga meeraallaan Paulu qalarlaat assannik imatsequtserluta neriinnartarnikuuakka. Paulu qanoq ammalorsaarlugu. Nunguttooratsigit. Tammanngillat. Ila mamarnermut. Aamma Kajulu mamarsalaar. Aammami ajunngilaq. Uagut Kajulu nunguttoornikuugatsigu aamma. Aa, ila. Okay. Nå, ja. Taava ila ajunngilaq. Suu. Immaqa tulliani. Tulliani. Immaqa tulliani tamatta. Ila. Taava nungutsisoqassaaq. Suu. Immaqa pannakaaliorsinnaagaluarpunga tulliani. Pannakaa aamma assigiinngitsunik akoorneqarsinnaasarpoq. Sukkulaat, siku, frugti, jordbærit. Ja. Naatitalerlugu. Aamma milaalerlugu. Ja. Aamma flormelissit. Nå, imaattoq. Kisianni suli takusinnaavarput ila Paululiortusi. Ja. Taanna takusinnaagaluarparput. Takusaarput. Qaa. Qaa. Hej meeqqat. Kajulu Pooluliussaagut. Yay! Juhu! Taava uani nittartakkakkut opskriftimik ila aallernikuugatta. Taava mannik immullu atornagit Pooluliussaagut. Ila pissanganaq. Taava siullermik una imeq kissalaalaarpoq. Nillerujussuanngilaq aamma kissarujussuanngilaq. Uunarujussuarnani. 5 deciliteriuvoq. Kuissaviuk? Ovnskålimik kueriarukku. Allaqqavoq. Tørgær. Qappuk, ataq, pullatsitsisartoq. Kam kuissavigit? Takanna. Wow. Oh, hov. Taava aatsilaariarlugu tassaneerujussuaq. Takulaassavisiuk? Nai. Nai. Taava uninngaterujussuassavarput taanna. Taava aamma saltit atorumaarpagut. Alussaateeraq ataaseq. Kaju immaqa kuiumaarpaa. Vaniljasukkulilaarumaarparput immannguaq ilaa. Mamarsaatigalugu. Aajukua sukkut. Aamma aana solsikkeolie. Tassa uuliaq. Punni atornagu uani uuliaq nammineq imerpalasoq tassa uuliaq atussavarput. Aajukua qajuusat. Cha, cha, cha. Oj, takuuk aassimavoq. Nai, aalatilaarusuppit immannguaq? Sallaattuarannguamik. Eqqissivillutik. Wow. Aalaterujoorukku uanga sukkut kuerarujussuussavakka aana. Tamakkerput. Imatut. Uu. Kaju aalatissaviuk? Oh. Aportugut. Ja. Taava qajuusat. Kajup eqqaamaqqeqqissaarpai. Ima eqqissivilluta, imaasiorujussuarsinnaavagut aalatillattaallugu, taamaasioriarluta nammineerluta naqittarumaarparput. Aat. Sådan. Yeah, yeah, yeah. Uagut pajuit. Så, massakkut pullassissavarput. Akunnerup affaa, tassa halv time. Pullassimangaarmat imaasiupallallugu taavaana imaasisimagaluartoq pullangaarmat. Ta, ta, ta. Så, Kaju, give me five. Woo. Massakkullu ovnimut ikilerpagut. Uani opskriftimi imaluunniit malittarisatsinni allaqqavoq 225 grader. Tassa kissassusaa, uunassusaa. Taava Poolut taqqamaniitsissavagut 10-15 minut, taava immaqa 12 minut. Uu. Immaqa nunguttuussavagut. Waa! Paju, paju. Uu. Remoulade. Okay, remouladilerpaagooq. Kajuliaasi ila remouladilerusukkaa. Poolut remouladilerlugit. Mamarunarpa? Aa, mamarunartissuataarpa? Uanga punnilerpara immassuaq pup. Taava marmeladilerlugu. Nungoriikasarpigit? Aa. Uangaluunniit suli innikkiga nunguppai. Qaaleriikatappi? Aa. Taavami nerersuataalaariarluta takoqqikkumaarpugut, tulliani ila ilaa suliussaagut. Ullumi qujanarsuaq. Bye. Mamarunaralu. Kisianni ajunngilaq aamma. Nuannertoq. Arpariarluni en, to, tre. En, to, tre. Matupun. Taanna inuk arpassuataaraangat. Palatsiusattuusapajut. Nå, Poolut. Pooluliasi mamarpasik. Kisianni Kajuliasi remouladilerai. Kisiannimi ajunngilaq, ila aamma Poolut iffiaqaqortupajaajusinnaagami. Ja. Ilaasa seqquluttulertarpaat, ilaasa seqquluttulerneq ajorpaat. Illit sorliit mamarinerusarpit? Uanga seqquluttulik parnaartullu mamarinerusarpakka. Ja, uanga immussualissagukku marmeladelilerlugulu ilaa. Taava seqquluttutaqarneq ajorpoq uanga isumanni. Taava seqquluttutaqassagaangamik punniliinnarlugu imaluunniit nutellalerlugu. Taava aamma seqquluttulernagu kisianni sukkulaajaqqat aggornikut punniliinnarlugu. Iluanut. Ila. Sanagaanni aamma sukkulaaluttoq. Ilai. Wow. Taava Kajuuna takullugu remouladileraa. Qanoq sunami taama eqqumiitsoq akorineqarsinnaava Poolunut? Soorlu uanga misissornikuuara marmeladeliinnaq mayonnaise. Mayonnaise. Immaqa uanga kisianni immaqa imaassinnaavoq seqquluttutaqanngitsoq, sukkulaataqanngitsoq, Pooloq nalinginnaassorsutaqanngitsoq. Taava qallersuut mayonnaisilerlugu imaluunniit remoulade. Immaqa ajunngilaq. Ila. Taanna soorlu ajussanngitsoq. Taava neriuppunga taamaallunga Poolutoqqikkumaarlunga. Taava misilikkusuppara remouladilerlugu. Kaju mamarsarpasittarnermut remouladetoraangat. Taava ila soorlu oqarputit qallersuutissalerlugu, mayonnaisilerlugu remouladilerlugu aamma mamakka. Taava remouladeliinnarlugu mamarnerlugu. Ilimanaq. Taava takusassaqarpugut allamik, tassa titartakkamik, Miki Mikileraq. Takusussaavarput Miki Mikileraq unialullu marmeladitortut. Taakku tukulaaginnassuagut. Hej. Hej. Sulerivit? Sulerin. Naatsiivimmi pisuttuarujussuaq. Illimmi? Iluarsaassusunga. Miki Mikileraaq, ullaakkorsioriartorit. Mamalaarsoqatigissavinga. Aap. Peqqissavit? Aap, qujan. Miki Mikileraaq, suit? Pinnguartugut. Nerrivimmiunngitsoq? Jo. Miki Mikileraaq, nerrivimmi unialoqassanngilaq. Ilami ataasiinnaq. Tassa. Anaana inequnartigisoq. Unialuit nuannarinngilakka, ingammik nerriviup qaavani. Kammalaatigaana. Tassa. Qaagit, ingerlareerpoq. Nuanninngilaq. Qaaqqusat suporneq ajorpaat, ilaa? Utaa! Unialuk. Ilaannikkut anaana uuminalaartarami. Puuguttami suuteqarpit? Marmeladeuna. Qaariarit, taava takussavat. Illutsinni suli marmeladeqaqaaq. Aat. Aap, anaanama nammineq sanasaramigit. Nungutsinngisaannarpugut. Allaat ineraq marmeladenik ulikkaqqavoq. Anaanaga ilaannikkut pitsaasarami. Aap, marmeladeliullaqqitsigisoq. Aqagu aamma takussaagut. Aap. Miki Mikilaarlu marmeladeq. Kisianni marmeladiinnaq nerilluni. Ila, hej, uniaalukassak. Aa, ila. Hej. Hej. Mikingaaramillu. Aammami ila piviusumik maajunalaarsinnaasara. Ija. Ima nerisassaakkornini. Ima. Taava tamarmik paasinarlutik. Ija. Anaanaq taavalu uniaaluk. Imaattumik kisianni nunani allani soorlu immaqa Kinakkunni tamakkunani uniaaluttortarsimassapput. Suna tamarmi nerisarpaat. Qaamavara takunikuullunga fjernsynikkut. TV-kkut isiginnaarnikuullunga nunat tamakku pillugit. Taava tuniniaaveqartut. Taava uumasuaqqat assigiinngitsut pisiassaallutik. Nerineqarsinnaallutik. Ila qanoq ippernartortaraluarutta. Imaluunniit Aasiaat. Aasiammi nerineqartarput. Nunani allani. Naa. Kisianni misilikkusussinnaavakka. Oqarniaannarlunga misilinnikuullunga. Ulu. Aa, uangaanngitsussaq. Kisianni immaqa soorlu. Kisianni illit. Kisianni immaqa soorlu qaqqulaatorluni. Aammami tassami soorlu immaqa ilai aamma takunikuuara orpippassuarnukartut ulloq qassit, sapaatip akunnera nammineertussaalluni suuteqanngivilluni misiliisoq imaluunniit atortut ikittuaraannaat kisimik nassartusaallugit. Taava uumasuaratortariaqarluni. Uumasuaratortariaqarluni. Taava nammineq nerisassanik piniartariaqarluni. Ija. Soorlu qanga inuit, qanga kalaallit, aamma taamaattornikuuaat. Tassami. Taamaattoqartarpoq. Uumaniorutta ila nerisariaqaratta. Ija. Kisianni illit eqqumiinnerpaarpaarpaaq nerinikuusat suua? Narasi misilingajannikuuara. Naraseq. Kisianni toortoorakku. Taava imi anigisakkami taamaalluni. Sussa? Narasi, kisianni. Narasip sukortaa. Quttoraa. Mikisuara. Uanga taakku mamarisara. Allaat kukkuku. Kisianni ukalertornikuuvunga. Aamma eqqumiippallaanngilaq. Ilami aamma kalaallit ukalertortarput aamma franskinik ukua Pariisimukartussaalluta, taava iganikuugatta, ukaleq suppiliaralugu, suppeq eqqumiitsorujussuuvoq aana, colalerlugu, vinilerlugulu. Mamarpa? Atuarfitsinni igasarnikuugatta, taava franskit igasartagaanni iganiarluta. Opskriftinik imaluunniit qanormaa taasarpaat kalaallisut? Soorlu malitassat iganermi. Ja, iganermi malitassatnik misissuilluta franskit sanasartagaanni. Ukaleq, colalerlugu, vinilerlugu. Aamma ila igasariaaseqarami taakkua alutornavissorsuaq. Ja. Tusarnikuuara soorlu kukkukuup neqaa colalerlugu. Kisianni aatsaavissuaq tusarpara ukaleq. Tassa ukaleq aamma kukkukuutupajaaq mamaqarpoq. Taava neqaa ilaa qaammasuugami taava vinitaqarlunilu colataqariarmat taartilaarluni. Kisianni tassa mamaq. Misilikkusunnaq. Vinililaarlugu. Uanga eqqumiinnerpaaq immaqa nerinikuusanni naatitarujussuaq. Immaqa imaanngitigaaq. Taanna naatitarujussuaq. Kapinartuinnaavik imatut tigummineqarsinnaanngilaq taamaallaat qulaatigut. Ammaraanni iluaniippoq sungaajusat ateqarpoq taanna naatitaq durian. Taava una eqqumeequtigigamiuk tipittorujorujuugami. Hvidløgimi tipinnerulluni. Aa, hvidløg uanga tipigivara. Taava Kisianni mamartorujuulluni. Eqqumiilluni soorlu tipeqarpoq kisianni mamarpoq. Soorlu makrel. Tipippoq kisianni mamarluni. Mamarluni uanga mamarissorujussuara. Makrel hvidløgilerlugu. Qasilitsulilaarlugu, mayonnaiselerlugu. Naak kisianni perlililerpunga. Maani uunga neriartuinnarsinnaagaluarpunga. Ii, aammami unnuli neriffissanngoriartuliilittoq. Ila. Nå. Issittormiuaqqat naanialissooq. Takoqqissuugut. Bye. Bye.